Abaka bagola na rubarakin. Kone kola. Ikosa ya kaloka. Opeke. Losodit. Arabaka luko opeke. Ayo, someone in a nice and listening on. Kora microphone. Acha bwana Jackson listening on. Ya nga listening on. Ya nga listening on. Araman losodit opeke. Oh, sorry, Timoi bere motimot. Timoi MC. Akoto eoŋ atemar bon ebe John anene iyapit. Akoto eoŋ atemar bon ebe elipitos Zulu Dancers. Kana na abuetoro Honorable Itojo Karaba. Ajai ituŋa lu mam aanyutos Zulu Dancers all along from South Africa. Akoto eoŋ aisukunyun Zulu Dancers, anyas apak. Isapa lu epote, erai anyar apak. Zulu Dancers. Akoto eoŋ aisukunyun esu. Jalama, jalama. Akoto eoŋ aisukunyun. Aha. Wacili nani, mama jala ni tornete Zulu Dancers. Zulu Dancers, ipaikino ya rabaka no mpeke. Kwana. Wabu paisi ber. Ateker. Ijo nini? Emuria koliai. Koliai. Emuria koliai. Ra. Cha. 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 Cha, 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 cha. Kwana. Eoŋ elope abu elip Zulu Dancer aboŋun na aboliakin oni. Naarai akoto ŋes eyala. Eyala Mosese. Eyala Mosese. Lolo ijo ni nare jajakon aomisio. Era napak jalakar. Esial tau kawat. John eyala ne. Ejibu na akoto Ochiliber ne. Ochiliber. Chiliber. Chiliber. Etim lolo ejai ne acamut eoŋ ebe ejit lu opege lu ejaas keda atalantan. Ilosi alemun ido 15 olap ŋun eraun asabiti. Elosi kes atereikin kada icawo lu ebe apotu alemutu Omukura, lu apotu alemutu Okogwin, lu apotu alemutu Okapir, 15, okidiŋ Ŋoro town. Ijaun kada ilagan asekun ituŋa lu ejai atalanta nu ebelara ko Ŋora kere. Ido ejai ŋun da, ijakir akoto eoŋ ateŋer nasodit. Kilosi ajaun aramak kidiŋ Ŋoro town 15, lu lem emony Iteso kere aanyun, lu ewoito Teso. Ilosi ayaun aramak kape nat Igwalet, akorakinis lu ijenete, kolem. Kilosi ayaun aramak kape nat Iboyan, Aŋiro, ebuni ŋesi ajaun ŋina, do da ŋesi owara mokone kosomon pwete siŋon, neka campaign, dawoke campaign. Ilosi ajaun kada aramak kape nat Rodi Gavana, lu ijenete esi. Ilosi ayaun aramak kape nat Simple Bullet, ilosi ayaun aramak kape nat Triple J, ilosi ayaun aramak luce kwida lu ikosi esi ayona Charlie, kere elosi ailelebun Ŋora, eraun asabiti, ido egearos ŋun osani 8, 15 olap ŋun, nepeta elesabiti, nepeta iwiyara atubet. So, ikona anyaraun esi kere, aiteun kejaunor. Konye lu itelekareta ŋina, itomon lu itelekareta ŋina, kilosi aijaikin arerem, aitolomun albums lu ikosi itomon tomon, kere obilika, mam kisata jikabun kada kaisakany. Kesa keswama kapakin, aloso studio lo Kanan. Estudio lo Kanan, ŋes erai ediope o sponsors wok, lu aicerit challenge, arai but, etalent search lo. So, elosi estudio lo Kanan, aijaikin arerem, neja ŋun lo esat lekar, esat lomuni kosinei ŋun, otomonikin apak aŋin. Ido da ŋun, lo esat lekar lo sodit iuni, alosi eoŋ aijaikin kesi trip lo ekotosi kesi, o East Africa. Iteleke etwet lo opege, aiwo ŋin o Ŋora. Alosi eoŋ aijaikin tong'on trip, arai kore alosi Jinja, elosi Jinja. Ŋesi arai kare no waike, arai edukokina. Arai kore alosi Kampala, elosi Kampala, iboro kere etacac, anu esabit ediope. Arai kore alosi Nairobi, Kenya nen, kere ejo bilika, elosi Nairobi, Kenya. Arai kore alosi Kigali, Rwanda nen, elosi Kigali anu esabit ediope, obilika. Arai koto ŋes da aporor, Sudan, aiyeŋ ebera anyuri polo jasi Dinkas, kere esabit ediope, ero bilika. Arai kore alosi Tanzania, Etrip kere ketare ŋa da kono soma kapakin ocalo, ailoŋ anapakin ikon gwen, kadakun kasa alemun ijo emotoka, ayaŋar jo paka airport, aticket na edeke eŋataci, paka ne kono ŋes alosit. So elagano lo mere lo abolia, erai elagano lo sa ijaikin jo, arereŋ na sodit teleka jo, apiret lomuni kosi ne full album, akisipol iredero kidatos, elupina esawa kebe lo ajo topege. Iteleka jo ijo ilosi lomuni kosi ne iŋuan 10, lu atitai, mam jo alem disikabun. Ane daununen, ilosi jo akunyakin ŋa napedor, aporor jo da, aibois ne yapi, ejai kona Uganda Airlines. Aticket, kere robinika, eyalama noi, enum madojok, amuno ŋes ajokak, eyalama.